International Human Rights Council Nagaland State Chapter pra Dimapur te 14 sal minor chokri ke rape kuri dia opor condemn kurishe aro Manipur te violence jai thakia opor juldi peace anibole appeal kurishe. Abi details. Good afternoon. Aro aji ami khan International Human Rights Council Nagaland State Chapter pra suddenly press briefing mata time te ami khan media fraternity kiman manu ke request kurishe, achanak pra matile bi apni khan aha karne apni khan ke bishi thanks dia ase. Aro moi la naam tu Akavi N Zhimomi, President, International Human Rights Council Nagaland State Chapter. Ami khan tu human rights la ekta platform ase, way back in 2018 pra ami khan Nagaland te already existence ase. Hoile bi hodai tu activity tu nokore. Hoile bi ami khan all over India te ase aro United Nations te bi affiliation ase. To aji press briefing itu matia tu achanak matise hoile bi apni khan aha karne aro ekbar thanks dia ase. Aro ami khan la members khan kiman piche te ase, bishi ahibole para nai, emergency thaka karne. Hoile bi aji main important point ami khan press briefing matia tu duita tinta issue loi kena apni khan ke etu public khan ke bi aro government ke bi aro government law agencies khan ke bi etu appeal kuribo mon ase. Ami khan etu juntu recently, just weeks back, etu ekta 14 year old etu la incident te minor rape, sexual assault, etu alleged, etu accused bi ase, plus kunba medias khan tu alleged bi likhi na ase. Hoile bi etia investigation pra SIT form kuri kena ami khan la commissioner, etu police officers khan pra, Dimapur Police Commissioner pra etu set up kuri kena SIT form kura tu ami appreciate kura ase. Aro second accused, juntu etu maiki 14 year old accused kurise, etu tu 14 year old ke etu rape kuri kena molestation etu khan case chola ase. Aro gun point pra etu khan threatening kurise, etu khan tu ami khan as a human rights body, International Human Rights Council Nagaland State Chapter pra etu strongly condemn kura ase. Ami khan media te bi, newspapers te bi etu ami khan tu already, media te bi ami khan tu already etu condemnation tu di dise. Hoile bi mon aram pa nai, etu khan aji tu press briefing dia ase. Aro etu tu strongly ami khan tu etu tu condemn kura ase, International Human Rights Council Nagaland State Chapter. Aro police khan ke bi appreciate kura ase. Etu accused Watimirin Jamir ke arrest kurise, aro etu opor te etu another accused, Saktimongba, in connection with this case, tai ke arrest, swift action loi kena arrest kura tu ami khan Dimapur Police aro Nagaland Police khan ke bi appreciate kura ase. Aro government, I came across in the newspaper that tai khan ke arrest kura ekla nohoi kena bail bi cancel kuri dise na. To etu la point te investigation remand te rakhi na thaka tu kiman din rakha time te bi, I appeal to the law enforcement agencies that manipulation hobole na dibi, pressure tactics pra hole bi etu khan manipulate kuribole na dibi na. And I believe that nobody will come forward to do the pressure tactics in this case. Aro jite tai etu accuse kura nishina, if he is proven guilty, ni, ami khan appeal kuribole mon thaka tu appropriate sections of the law na, lifetime jail dibo lage, nohole tu 20 years jail dibo lage, 30 years jail dibo lage, etu tu ami khan biswas ase, etu kuribo lage koina, etu law enforcement agencies tu. Aro kiman kiman manu, duijon hobi, tinjon hobi, etia kotha alag alag khan bi ola ase. DENSU khan, Dimapur Eastern Naga Students Union khan press conference dia tu ami dikhi thakise. Tai khan koa tu aro third accused bi ola ase koina enka hoi ase. I don't know whether it is true or not. Dei. Aro in order to maintain the privacy and to respect the privacy of the minor, ami khan tu minor ke tu etu tak tu log kora nai, to be honest. Na, hoile bi, tai kote kote thakile bi, ami khan, tai khan la family tu ase, our prayers are with them. Aro government ke bi appeal kuribo, apni khan etia child welfare aro ki ki department khan pra tai khan ke take care kura ase na. So please make sure that etu child psychology la tai etia traumatize hoi kena thakibo. And tai 14 years la, 14 years ase koile tu minor ase nibi. So in the years to come na, in the years to come, tai la traumatize hoi kena thaka tu kina kona tai ke positivity te ahi kena, spiritual counseling bi di kena, tai ke mon dangor kena, baba ama khan ke bi mon dangor kuri kena, etu social stigma te naphasibo karne. And future te I pray that her life will be a living testimony for the rest of the victims like her. Ni. Aro ajikali ki hoise na ajine zamana na, khali Nagaland te ekla nohoi kena time time te minor khan ke enka sexual assault kura, rape assault kura, ajikali West Bengal te bi enka ekta case hunise moi. To news te saise koile te every now and then etu case huni ase na. To I think there is some problems going on in the society, not just Nagaland. Ni. To etu khan rukhabole ki kuribole pare koile to church khan bi active role play kuribole paribo naki koi kena ekta biswas ase. Aro etu tu kinka kuribo lage koile tu mass based awareness de. Kile man manu khan idle bohi jaise koile na, kam nathaka hoi jaise koile, nohole to spiritual counselling khan nathakise koile to manu khan bia bia sexual desires khan etu khan to ahi jai na, aro etu bia rasta te ahi jai. Etu khan I believe that even the church will step forward aro ki play kuribole pare, enika la future te incident happen nohobo karne. Aro sexual assault aro rape cases khan to khali minor ekla nohoi de, dangor manu khan ke bi assault kore, hoile bi etu unreported cases khan hoi jai na. So moi on behalf of human rights appeal kuribole mon thaka tu sexual assault hobi, physical assault hobi na, kote kote hoile bi ami khan every district te Nagaland te ami khan police ase, administration ase, step forward kuribi, buhi nakhabi de, step forward kuribi. Recently ami khan bi human rights khan ekta accused ke ami khan pressure di kena Kiphire te jail te dal kena ase, Kiphire District Board pra. Just recently, last month de, etu to media te bi, newspaper te bi olaise, hoile bi moi etu pura disclose nokoribo. Hoile bi ekta maiki ke assault korise, mara bi marise, aru kena pressure bi ahise, tai ke etu compromise kuribo na hoile ami khan compromise kuri dia nai. To etu nishina every district te CSO ba ase, every district te student union ba ase na. Individually jai kena pressure korise koile to kunba khan accused khan to powerful manu hoi jai. Kunba accused khan underground manu bi hoi jai. I'm sorry to mention this thing. Kunba manu khan to civil society la khandan bi hoi jai na. To etu time te victim khan to step forward kurile bhoi khai jai. To apni khan kuribole napare koile ami khan bi human rights ase. Every district te etu tak to nai na. Hoile bi ami khan ke bi phone number te available ase, ami khan ke contact kuribole paribo, ami khan assist kuribo, guide kuribole pare. Nohole to CSO leaders every district te ase, student union leaders organization khan bi ase. Tai khan ke approach kuribi, but don't let those crime etu lukai jala style kuribo nadibi de. Crime to crime ase, society sapha kuribole mon ase koile to victim khan bi step forward kuribo lagibo. Aro kote victim hoa ase koile to CSO, NGO, including the church leaders, tai khan ke help kuribi, tai khan ke motivate kuribi, encourage kuribi. And I believe that even the media is playing a very important role. Apni khan media khan ke bi bishi thanks ase. Now and then apni khan coverage di ase, pressure tactics ase. Ketiaba to police khan, administration khan bi napara la jaga te bi pressure ahise koile to apni khan para pressure kura ba upai nathaka para kuribole la jai de. Etu to upai nai na. So I think everybody is contributing. Aru enka kurina ami khan Nagaland tu banabole pare na. To etu ekta ase. To ki section ase, etu appropriate section para ami to ete nokoile bi already BNS khan to bishi dal dise, POCSO khan na. Etu ami highlight nokoro. Hoile bi ami appreciate kura ase police khan ke, and etu stand kura ase ki justice tu dibo lage. Jite tai khan guilty ase koile na. Aro kiman NGO, civil society khan aji unite kuri kena press conference korise, etu korise, aro media te bi dalise etu nishina. Future te ami khan enika crime related khan tu ami khan tu Nagaland tu sapha kuribo lagibo de. Etu sidha dia ase. And piche te interactions khan thakibo ami khan na. Hoile bi ami ekta aro on behalf of human rights ekta topic kobole mon thaka tu ami khan press briefing te. Etu Manipur la violence. Last year, 2023 te, May mohina para etu violence tu kori kori kena khotom naha tu, asol tu moi etu English para kobo lage, hoile bi Nagamese para koi dibo, because I believe that even the citizens of Manipur, they understand Nagamese. Aru North East manu bi Nagamese jane na. To ami khan la message tu etu North East te punchibo lage. Naga manu, Nagaland citizen la manu khan ke punchibo lage. Aro those victims, those innocent civilians, and even the government of Manipur, including the government of Nagaland, tai khan ke appeal kuribole mon thaka tu, etu joldi para tak tu central government logote coordinate kuri kena Manipur violence jun tu 2023 te etu start kurise, stop kora nai. More than 50,000 to 70,000 manu displace hoi kena etia kandi ase, refugee camp te ba ase na. Aro ami khan tu alag country para ahaise koile tu etu tu refugee koi. Hoile bi etu tu already India la majote ase de. Etu khan tu tai khan ke tu koi IDP camps, internally displaced persons camps de. To 50,000 to 60,000 manu tu already displaced hoi kena, Meitei la manu khan hoile bi, Kuki manu hoile bi, both side te ekdom bishi victim hoi kena ba ase. I feel very sorry de. Aro media te bi eman ola ase ki tai khan la hygiene bhal nai, aro relief camp te thaka time te tate sexual khan la issues khan bi bishi ola ase, molestation cases khan bi ola ase, sex trade khan la issues, unreported cases khan bi ola ase na. Aro etu opor te malaria, TB etu khan la transmitted disease khan issues khan bi bishi ola ase. Aro etu opor te proper hygiene, proper funds khan napuncha etu khan la bi bishi ola ase. For how long will Manipur keep on burning? Ne? So, etia Meitei aro Kuki jhagara kuri thakse. Etia Manipur Naga, Nagas living in Manipur and Kukis living in Manipur, tai khan bhitor te bi jhagara hoi kena etia pastor khan ke mara ase, church leaders khan ke mara ase. It's very saddening to see what is going on. So, khali press release dia para ekla nohoi de. If needed, na, ami khan civil society aro church leaders khan para organize kuri kena peace rally bi apni khan kuri kule ami khan bi coordinate kuribo to, help out kuribo to. Ami suggestion dibole mon ase de. Khali etu peace anibole to NBCC para bi ekla para bi naparibo. Nagaland Joint Christian Forum ekla para bi naparibo. Nohoi to Rio government NPF para bi ekla para bi naparibo. BJP government in Manipur ekla para bi naparibo de. Nohoi to UNC, United Naga Council Manipur para ekla para bi naparibo. Nohoi to Kuki Inpi Manipur ekla para bi naparibo. Ami khan, we are all brothers in Christ de. To ami khan dimag lagai kena, pressure dia nishina dimag lagai kena ekta peace mission duita tinta side te jhagara kura tu anile bhal. Kile man etu peace control kuribo naparile de, regional instability tu hobole ase. Aro aste aste Nagaland te bi etu directly or indirectly etu effect hobo. Whether you agree or not, whether the viewers agree or it or not, problems will happen. And it has started. Na? So I will appeal to all the communities, both the Kukis, Meiteis as well as the Nagas living in Manipur. Please, violence, abduction, kidnapping, etu khan to stop koribi de. Aro ghor khan jolai dia, bacha khan la documents jolai dia, na? Youth khan, youths are the pillars of our society de. To etu khan ke rasta dekha nohoi kena etu to they are compelled to hold the guns, they are compelled to go take the arms training. It's very saddening. Hey, it's very saddening. Aro hostage loi kena thaka to hostage crisis. I don't want to blame anybody, but situation has compelled both the parties to do the thing, na? To etu to kun ke blame koribo, na? Kuki la hostage bi 14 manu hostage ase. Aide Naga manu bi choi jon hostage hoi ase, na? To ekjon ekjon blame game kura ase. So now I appeal to the concerning authorities on behalf of Human Rights Nagaland, na? We appeal even to the communities, please stop all this abduction, stop all the killings, stop all the kidnappings, na? And please release the hostages, whether it is Naga or Kukis. Naga manu choita hostage rakhi na ase, Kuki manu 14, 14 manu hostage rakhi na ase. It's been now more than 20 days. I feel very sad. We feel very sad. Ama khan kande ase de, bacha khan kande ase. Ami khan tu AC te bohi kena, ghor te bohi kena, mon ekdom santi pra, ki khabole mon ase, mangso tok bi kha ase de. Tai khan tate khuri jola bole, khuri tok lobole jungle te bi jabole napare kena ase. Every now and then, border area te Litan hobi, Kangpokpi hobi, na, mara mari kura ase to. To etu kun pra stop koribo? Central government bi stop koribole koshish kura ase ne napari kena ase. Etu force laga ase, na? To etu, I think Nagaland people should stand up. Ne? Just like how we are standing today to stand in solidarity with all the victims, with all the affected families in Manipur. Ami khan reach out koribo lagibo. Gana koribole para manu gana koribi, na? Likhibole para manu likhibi. Awaz uthabole para manu awaz uthabi. Reach out koribole para manu reach out koribi. Reconciliation koribole para manu reconciliation koribi. Etu human rights etu suggestion apni khan ke di dia ase de. Aru future te bi enka suggestion khan bi di thakibo. But it's very saddening because Manipur issue, if these things keeps on prolong, May mohina last month hoise de, 3 saal hoi ase de, 3 saal hoi ase. Regional instability hobole ase. Aru ini bi hoi ase na. We never expected that Kukis and Nagas will fight among one another in Manipur. Now it has happened. So we don't know what future lies ahead with Manipur. So come forward. Let's come forward to contribute for peace and to work for peace. Aro moi kobole mon thaka tu human rights, aro ekta last ekta point aro kobole mon thaka tu human rights koise koile tu ami khan tu vast chapter ase de. Sob jaga te human rights, human rights la violation tu thake na. To human rights ase koi kena ami khan tu sob jaga te choi bole napare enka la bi nohoi. Hoile bi moi public khan ke appeal kuribole mon thaka tu apni la nijor la right karne khara kuribole compromise nokuribi. Moi etu kobo de. Nijor right karne stand kuribi. Aro etia sob morom pra etia to COVID piche te to media channel khan bi bishi ulai jaise na. Aro media khan bi sob jaga te jai kena report mara ase. RTI la issue te, RD Block issue te, chawal chor kurila issue te na, rasta la issue te na. To as a human rights body ami khan appeal ki kuribole mon ase koile to, rasta biya ase koile to, khali chief minister ke ekla question kura nohoi kena system ke question kuribi. But in the right channel, in the right way, in the right platform de, by having the right information de. To itu human rights ase de. Khali human rights platform kholia ekla nohoi kena, nijor bi human rights itu exercise kuribo lage. Because it's a universal human rights. Sob manu la hat te rights ase de. Constitution of India pra apni ke di kena ase na. To right karone khara kuribi, compromise nokuribi. Aro manu karone bi khara kuri dibi. Moi itu kobole mon ase. Aro ami khan la vice president pra bi itu supplement kuribo. Tai la naam tu Chinsak Konyak ase. Tai vice president bi tai supplement kuribo. Eastern area te ki problem hoi ase na. To moi kobole mon thaka tu infrastructure bishi problem ase de, especially education sector te na. To moi appeal kuribole mon thaka tu, youths are the futures of our tomorrow. Youths are the leaders of Nagaland. Aru youth khan ke ami khan banabo lagibo, youth khan ke guide kuribo lagibo de. Itu tu ami khan childhood stage pra loi kena, tai khan la teenage stage pra loi kena adulthood tak, college level tak itu ami khan guide kuribo lagibo. To every district te na, education sector bishi bia hoi kena ase de. To kunba jaga te to government school te to latrine kuribole pani, latrine tak bi komot bi bhal nai de. Aru paikhana kuri kena pani tak bi nathaka la enka report khan bi bishi huni ase na. To moi education sector te, education department, aru aji etu human rights etu press briefing tat bi ekta duita point kobole mon thaka tu, especially education sector etu Government of Nagaland ke request kobole mon thaka tu, apni khan khali proxy ekla tight kora ekla nohoi kena, infrastructure well qualified, well standard de, well maintained infrastructure etu dile bhal. Etu enka hoise koile to alag district te thaka khan to pura Dimapur Kohima te nahibo de. To nijor district te jai kena human resource develop kuribole thaka tu napara hoi jaise to na. To etu morom pra, etu Government of Nagaland ke bi appeal kuribo, education department ke bi appeal kuribo. Etu infrastructure tu bhal pra maintain kuri dibi, so that our students from other districts, especially in eastern areas, will not come down to Dimapur to study the higher studies. Aro iphale ahi kena kam kuribo enka la ami khan tu stop hobo na. To piche te media khan ki ki question thakile hudi bole paribo. Hoile bi now I will give time to my Vice President, Mr. Chinchap Konyak, International Human Rights Council, Nagaland State Chapter. Ami kobole eku nai, hoile olop ami ICC ko olop koina jabo. Ki kobole mon sob president koi dise. Etia sexual etu rapist khan ke bi etia tai ki kobole sob koi dise. Ami tu strongly condemn kuri ase etu ke. Aro etu la etu ekdam jam kurina ase, join kuri jabole tu. Ajikali ami Naga society tu bhal ke bhal, bia ke bhal nakoina, bishi bhag kunba tera mera bi dikhi ase. Ena nahobo lage. Hoise kona nohoi, huni thaki ena nahobo lage. Kunba tu, see, ami nicha la bacha, nicha laga bhuni khan ke rape kurle manu ahina aji dhurise, thana bi napongji na olai di dise. Etu tu manu ke humiliate kura kobo na, insult kura kobo na, manu ke pekhao dibi kona kobo na, puisa la dam dikhai ase na, tai tu poor mon rich ase koa, etu class dikhai ase na jane. Hoile bi ami jana tak to. Suppose, etia president koa nishina rapist ke dhurise. Society khan bi, oh, nijor la ma bhabna kurle, nijor la bhuni bhabna kurle, nijor kunba bhabna kurna, ekbar phat hat na dalibo lage. Ei, etu tu ki hoise, ki na hoise, kuna bhal pra system jai na, olop jaga pongji na, kiba kurle bhal lagisile. Aji dhurise, thana pongji na olai dise, kobi bia thakise. Etu ani, etu rapist khan ke tu mon tu, etu rape la case tu mon tu strongly condemn kuri ase. Aro, moi kile na koisilo, ami bi former Konyak Student Union headquarter te moi action committee chairman thakise, ami time te moi bishi kam kurise. Etu time pra kam kurina etia aha tu moi koi thaki, bishi try kurise. Especially ami Eastern pra like pra kobo, Eastern represent kurina yate human rights te kam kura pra. Eastern khan tu etia Dimapur Kohima full hoise, Mokokchung full hoise, Wokha full hoise. Etia eneka ase. Muchur nishina sam te light jale muchur ani nai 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 ase Eastern manu tu. To etu ke mon hotai counseling kuribo jai na huti. Apni khan kile school puribole ahe? Tain koi school bhal nai, teacher na pongchi, thik pra teach nokuri na koi thaki. Etu bi ekta ase de point. Aro school napuri na manu ghor te domestic helper kam kuri na kiman jon kam kuri na bohi thaki, etu ke moi huti. Kile na manu la kam kurina bohi thaki. Ghor bi kam kuri na, ma baba ke madad kuri na, society ke time dibi na, church ke, youth service ke, youth khan logote time dibi na, na, calling khan logote youth khan logote kam kuribi na. Moi tu koi thaki, tain ki koi, eku nai koise. Tain kuribole kam eku nai. Dimapur Kohima Mokokchung te kam kuribole pai. Salary olop pai. Ma baba olop madad kuribo, etu karne bohi ase koi. To aman bishi try kurise. Moi kile point kile koi ase koile to ami Eastern Nagaland manu para sob yate full. Etia kot jaga jale Eastern Nagaland. Etu kun ase Eastern Nagaland? Etu kun ase? Eneka hobo. To ami kobole mon hoto ami Eastern Nagaland ENPO khan ke moi ekdam public khan ke moi ekdam point kobole to kila aman ena bohi ase? Eneka bacha khan ma koa nishina school system thik nai koile to etu to ami khan neglect ase ni, negligence ase ni. Aman kila nasai? Nijor la bacha to standard school bhal pathai ase, poisa dina, moi la eman thik para dina pathai ase. Alag bacha khan ke kile ini side te phelai di ase? Age te koa nishina youth khan bacha ni to aman future state laga country la pillar ase to. Aman bhal polish kura, tan bhal bhal anile rasta man ke mon bura achil, mon la bacha la bacha ami rasta bhal pabo to. Ami berabole ase, tan berabole nohoi, moi to par kurina jai paro, jabo, chari dibo, bacha khan giribo to. Girile ami la kun para inherit kuribo, kun para ama la piche te ahina kun para stand kuribo? Etu ne Eastern Nagaland, especially ami Eastern Nagaland para etu moi koloman school sector khan, school la etu teacher lack hoile bi, nohole kunba tu teacher nathaki koi, ekta teacher para duita tinta class loi bi koi na huni. Etu ena hoi thakile tu etu thik nai etu tu. Etu chilo sawole matter etu tu. Ena na sawole. Eta age koi dise moi. Nija bacha tu standard jale hoise. Alak khan na purili hoise. Etu nohobo. Etu na puribo lage etu tu. Thik pra school la etu main aman education growth hole manu bi agi jabo de. Kunba alak country huna ase education system ke neglect kurise bole to country bi agi na jabo. Manu bi society bi agi na jabo. Etu karne moi ekdam mon dina ekdam mola bhabna kuri thaka moi sob ke concern kurina beram de pala kotha koi ase. Etu karne etu tu chi hole bi etu education system tu strong kuribo lage. Ena hoile tu strong system strong hoile tu bacha khan bi iman bahar jabo chance nai. To bacha khan najana bosti ekta ke 500 thaka bacha sob 400 jai dile 100 charile ki kuribo? Bosti khali hoi jabo. To eku ki ahibo? Eku learn kuri nathakibo, ekta ke sikhibole nathakibo, sikhabole nathakibo. To school pa system tight hoile to bacha khan yate sob thik se puri jai bole to bisaram de kam bi ahibo. Ki hom di bacha khan ekta para na pura bacha khan ba puran ba learn kurina agi jai jabo. Etu ekta ase. Etu ne etu la point. Number 2 de manu ghor te kam kura la to ami khan bishi try kurise. Na pare. Kile rape la case khan koile to Eastern Nagaland bishi jaga hoina ase. Countless hoina ase. Aman media khan ma najana pra, alak khan ba najana pra, nuhuna pra ase. Bishi bhag to ekta case kobo, moi nami nakobo, shortcut etu reality ase. Ekta rape case olaise, ma baba mola bacha sorom lagibo. Etu mane logai na, lam jam guna major khatam kuru koise. Bacha kiman sal ase? 13 years koise. 13 years bacha ke 6-7 months continue rape kuri ase. Last te ghor khan sorom pabo, society ba man ke question koribo, ki hobo koina khatam hoise. Etu bacha la future career biya kuri ase to. Bacha life te kina thakibo najane etu bishi te. Etu hoa la nohoa laga etu koi thakibo la nohole bi, eni ekta example reality koi ase moi. Eastern Nagaland khan sob jaga te maiki bacha khan bhorta ase. To bishi domestic violence bi hoina huni thaki, moi bishi involve hoise. Ami nija involve kurna, ami to khabole pabole na nai, nija family bhabna kurna. Kile ami Delhi 13 years thakam ne moi Naga manu kone fight kurna aha manu ase ami. To yate bi ECM nai. Amar ECM na thakibo lage, ECM na kotha nakobi. Amar etu ekta case olaile, rape case olaile, ki la case olaile bi, domestic violence olaile bi ECM bishi jai. Etu to moi la manu support kuru. Etu to moi la manu ase etu ke na kuru. Nija ke first nakhun manu sabo lage. Sob same ase amar. Etu na Delhi te moi Naga manu hokole kuch jaga te hala chila hunin bi, "Apni Naga ho nai?" Nagamese koi. Etu North East ke alag ni phelai na ko na, nija manu family la first sabo lage na. To Naga manu moi na chari moi. 13 years Naga manu serve kona aham Delhi pra moi. Etu na khorai na Nagaland te moi da moi human rights kam kurna bi moi etu hi koi thaki. Ami human rights kam kura ba etu la table la kotha ko nai. Ama ekta family ase. United we stand, divided we fall, koa nishina aman sob jani ase. Ami request Solomon to, Naga manu ekta hoina, youth khan ekta hoina, aman china hole agi kina jabo, sabo lage. Piche sai thakile aman giru to, action nobo to. Etu karne bhal idea hole na ekta ekta ke share kurina agi jabo. Emane kobo kola eman nai. Media house khan ke bishi thanks dise. Ai karne. Etia bi agi koise youth aro media house aman sob mili na, ekjon ba na paro, sob mili na agi te loi jabo aman kona.